Bu sabe kenha ki N oia onti dentu karu ku Tony? Kenha? Samira. Ki Samira? Samira di José da Silva. Não, mentira. Ah, o José própi é ku chifre más grandi ki bo. Karu ta parse minina dretu dentu di igreja, ma ka ta Dentu di fase nada. igreja, mentira. Akólita. Ago akólita ta fla kes kusa li. Ave Minina Maria. ka ta ngana, ha? Não. Mas sta dretu. Oi! Boa tardi, senhor. Boa tardi. Kuzê ki bu krê? N krê fika sima kel-li, sima Rihanna. Bu krê fika sima Rihanna? Uhum, igualzinhu. Mo ki N ta pô? Beleza ten limiti, minina. Tudu algen ten se limiti. Má ka ten Aguenta. posibilidadi di fika igual. Mo ki N ta pô sima Rihanna, minina? Mi é Ki si. makiajen ki N ta faze? Eu gosta di ki N ta pô sima Rihanna. Ah? Igualzinhu. Ah, bu ta, nhos ta afronta algen di má, minina. Xa-m faze makiajen, N ta faze-u, bu ta fika dretu. Não, mi N kre fika sima Rihanna. Jocelyn, xa-m pô-m Jocelyn. Não. Ai, spera, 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 bu sta korta txeu dimás. Korta txeu modi? Não, bu sta korta mutu txeu. Minina, inda N ka pô tizora na kabesa. Ok, korta, korta. E. Credo, bo tudo kel-la bu kre korta? Tudo kel-li N kre. Bu kre xinti, bu kre fika li si bu pega tizora na mô bu mostra-m mô ki N ta fase nha trabadju? Não, modi, bu sta korta N ten 5 anu ta korta kabelu, minina. Não, bu sta korta. N tra kursu, N tra kursu prufisional la São Filipe. Ave Maria, na dexa, credo. Dança gomado, uma fresh. Sou de grife, muito cash. Sai na rua, muito fresh. Ó, quinta passa, foi tapete. Tênis Gucci, suede, kepi. Sou de pele Amor, pra carina. já está. Bonito ou não? Ai, meu Maria. Mas, 1500 escudos, 1500 escudos. Kuzê? 1500. Como assim 1500? Como assim, como assim 1500? Abo un laba korta li fedi dele lis Kel un 1500. garafa li é ki 1500 escudo. Na modi, bo sa N ta pô metadi gosi li na kabesa, da-l 1500 escudo. Nhos pensa algen ta kunpra kusa na txon? Alô, mo ki sta? Tudo direito. Ah? Dona, Tudo direito? Dona, di Mo ki sta? pasa. Es fin di anu mo ki pasadu? Pasa da. Ave Ah? Maria, dona, eu vou di. Kalma, kanseta, fika ku kabesa ketu. Não, Fin di anu não. pasa direito? Sim, Ah? pasa django. Ave Maria. Ai, Undi ku pasa-l? Minina, xinta li. Dona, só Kenha ki bai? Moi flaba ma na praça tinha cantor. Sim, Eh? dona, eu vou devagar. Calma, menina, não está bem inteligente não, eh? Não, boa cabeça não tem de Sim, coco. Ai, vê, forte corte bonito. Deixa eu fazer um foto, vou pôr na nossa página. Seguindo nossa página, viu? Seguindo nossa página, como nossa. Ai, vê, forte bonito. Que ele me estava não é que as cortes ali, mo. Bonito, moço. Credo, bom corte. Moço. Aguenta, aguenta, moço. Bom corte. Deixa eu fazer um vídeo, deixa eu fazer um vídeo. Para mais bonito. Deixa eu fazer um vídeo. Menina, corte bonito, menina. Corte bem ali. Corte bonito. Olha, aguenta ali, moço. Fica assim, moço. Mas si masa flau, na dia di fin di anu ku dentu porta di abu kasa di frenti nha porta. Senhora, nha penti algo masa. Beba nha kasa oga tardi ka ta da pa sai. Ka ta da pa sai, mi se pa resta na kama. Ku kusa es ten ki ta fosa, es ten ki ta fosa algun kusa, ma kusa ka sta, oi. Nha penti algo masa ta Spera, e kusa ka sta, ka sta bunitu, abo modi algen ta sai na fin di anu pasa dentu kasa. Algen sa fruntadu. Fruntadu, menina, fruntadu, ami ka sabi Bira kuzê mesa. ki ta fasi. Não, mi Mas ta senhora, na nha área penti própria, algo modi também. algen ka ta sai más feita pô, se ami própi, N flaba, mi ten ki ta djobe nha vix pamodi N ten ki ta sai di kel país li pamodi ka ta da no, N Senhora. ka ta aguental más no, mo. Senhora, Kuzê, minina? nha penti algo masa ta ba trabadju. E, mas. Cala a boca, deixa a menina fazer seu trabalho. Ó quinta passa, foi tapete. Tênis Gucci, suede, kepi. Dentu di igreja tudu dia ki bu ta oial. Vê Maria. Conta más. Não, mi, não, vê, Pra mim, mentira, mentira. mentira. Mãe dentro do carro com, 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 no, com outro macaco. Quem? Ah, o José pode ter chifre mais grande que o. Ah, Yo! Yo, concentra! Concentra! Os beleza tem limite. Calma. Yo! Oi! Yo. Oh, então ontem que estava ali na, ali na rua, pelo menos assim, contra o rapaz. Senhora, para de pôr. Esse é feio.